ris li nej na yom. Kuv hais rau nej tias kuv hais tham nab li ntawm kuv txoj kev xav na, qhov kuv txiav txim siab tuaj yuav Hmoob Mes Kas, txawm kuv tus txiv nws yuav tsis zoo nraug, nws yuav laus dua los nws yuav tsis mus tham hluas nkauj kom mob kuv siab thiab nws yuav tsis muab yus ncaws mus nkaus ncaws tsiaj na yom. Ces qhov kuv yuav Hmoob Mes Kas, kuv tsis kam yuav Hmoob Nplog, txiav txim siab tuaj yuav Hmoob Mes Kas no mas vim kuv yeej pom hais tias Hmoob Nplog tau ncaws poj niam thiab tau ntaus poj niam mas ntaus txaus ntshai tiag tiag na yom. Ces kuv hais rau nej tias zoo tshaj plaws ces tuaj yuav txiv Hmoob Mes Kas thiab tshwj xeeb tshaj ces nyob rau teb chaws Nplog nej ces txawm hais tias koj tus txiv muab koj ntaus tuag los. Nyob zoo peb tsoom niam thiab tsoom txiv nyob rau saum huab saum cua yom. Kuv Lauj Txhiaj Lwj zoo siab heev rov qab los ntsib nej sawv daws txhua tus. Ua ntej tshaj plaws ntawm no tus muam, kuv pom koj tuaj tso ib qho clip nyob rau saum Facebook tiam sis kuv muab koj qhov clip ntawd coj los tso 2 nas this yom, thiab kuv muab koj ib daim duab coj los txiav tso hauv no ua txoj kev hais. Ua txog thaum lawv ntaus tus tub Hmoob Ham ntaus tus ntxhais Hmoob Kwm ntawd es koj los ib qho clip hais tias kom cov ntxhais Hmoob Los Tsuas teb tuaj yuav peb cov Hmoob txawv teb chaws, tuaj yuav cov Hmoob Mes Kas xwb, koj tsis kom tuaj yuav peb cov Hmoob Fab Kis, tiam sis koj tias tuaj yuav cov Hmoob Mes Kas thiaj yog cov Hmoob siab zoo tshaj plaws uas tsis ntaus poj niam. Kuv mloog koj cov clip koj hais tas kuv nrog koj zoo siab kawg nkaus. Kuv yeej nrog koj zoo siab heev. Peb ib tsoom Hmoob sawv daws txhua txhua tus uas yeej tseem muaj cov ntxhais zoo zoo nkauj li tus ntxhais ntawd, tej zaum nws yog ib tug ntxhais tuaj yuav txiv Hmoob Mes Kas lawm thiab nws thiaj li los tawm tau ib co lus zoo ntawd. Kuv pom tus ntxhais no nws los hais kuv yeej nrog nws zoo siab kawg nkaus. Tiam sis me ntxhais, kuv kuj nrog koj zoo siab tsis txawj tag tsis txawj tseg, tiam sis tej tug neeg zoo zoo nkauj li nej cov koj yuav luag npaum nchuav los xwb. Yog nej ho muab nej tus kheej xiam tuam tuaj yuav peb cov nyuag thaub laus nyob Fab Kis teb no thiab nyob Mes Kas teb li koj hais es tuaj txog kom tau zoo, uas peb cov txiv Hmoob Mes Kas thiab peb cov neeg txawv teb chaws yog cov txiv siab zoo. Kuv tuaj pom koj qhuas peb cov neeg txawv teb chaws, kuv yeej zoo siab nrog koj thiab kuv thov ua koj tsaug ib los ua dej siab dej ntsws rau koj. Tiam sis kuv pom koj zoo nkauj npaum nkaus li koj lawm es koj tseem tuaj yuav peb cov yawg thaub laus xiam hlwb uas hnub nyoog 50 tawm xyoo rau 60 xyoo no lawm. Qhov koj xyov yog koj lam hais ua ib qho kev zoo siab rau peb cov ntxhais Hmoob nyob rau Los Tsuas teb kom lawv cia siab thiab los yog xyov koj hais tiag los xyov yog koj hais dag, los xyov yog koj zoo siab hais tias ntxias yawg thaub laus tuam tau choj koj tuaj lawm. Kuv li mas kuv hais dawb paug rau koj tus ua muam hais tias yog kuv tseem hluas thiab kuv zoo nkauj li koj, ib sim neej no mas ntshe yog tuaj yuav tus thaub laus 50 tawm lub xyoo kuv tuaj muab kuv lub cev nkauj xwb swb rau nws los nrog kuv pw. Mas ntshe ua li peb cov Hmoob Mes Kas hais ntshe kuv los yog lus Nplog hais, ntshe kuv yuav tsis muaj a loos nrog nws pw li. Vim yus hluas hluas, yus lub cev ntxim yuav ib tug hluas hluas zoo zoo nraug, es yus txom nyem los yog yus muaj txoj kev kaj siab lug nyob rau hauv yus lub neej, es yus tau tus neeg yus nyiam tshaj plaws nyob rau yus lub cuab lub yig mas ntshe kuv yuav zoo siab heev. Ho yog zoo zoo nkauj li koj tus ua muam ntawm koj na, es yuav luag npaum puab ntawm koj na, es koj tseem tuaj yuav yawg thaub laus 50 tawm xyoo nyob rau Mes Kas teb, es tuaj yuav peb cov yawg thaub laus no na. Qhov koj tsis tau xav, koj xav hais tias yuav nws ib ntus ces koj muab nws nrauj, tiam sis peb cov Hmoob txawv teb chaws mas nws tsis tuag yooj yooj yim os. Tus me muam thiab tus me ntxhais, yog koj twb tuaj yuav koj tus txiv los kuv nrog koj zoo siab, yog koj tau ib tug txiv hluas hluas los kuv nrog koj zoo siab na. Ho yog koj tuaj yuav tus thaub laus los kuv yeej nrog koj zoo siab os. Tiam sis peb cov Hmoob txawv teb chaws mas nws tsis tuag yooj yooj yim na. Nws tsis lam mob tuag yooj yooj yim li ces nws yuav tau tsum, tam sim no koj tuaj yuav koj muaj li 20 xyoo na, nws nrog koj nyob txog li 20 xyoo ntxiv nws 75 xyoo nws twb tsis tau tuag na, 80 xyoo nws thiaj li tuag lawm. Es yus nrog ib niag thaub laus laus tsis phim yus li mus qhov twg los tsis phim yus li, tuav yus tes los tsis phim yus li, mus qhov twg yus yeej tsis xav mus. Ua ntej yus tsis xav lawv qab li, yus ua ntej yus yeej tsis xav tos nws li. Es koj yuav kom nej cov viv ncaus Hmoob Nplog tuaj yuav peb cov Hmoob txawv teb chaws siab zoo, hlub hlub poj niam. Peb yeej tsis yog hlub hlub nej na, me ntxhais na, kuv qhia rau koj na. Peb tsuas yog yoog luag txoj cai li choj xwb es peb thiaj li lam hlub nej, peb tsis muaj txoj cai ntaus nej xwb. Peb tsis muaj txoj cai ua tsiv thiab ua nruj rau nej ces nej thiaj pom hais tias peb hlub hlub nej. Ua ib tug tib neeg nyob lub ntiaj teb no lawm ces yog txoj cai los muab nws khoo lawm xwb, txoj cai tsis khoo ces yeej tsis muaj ib tug tib neeg yuav txawj hlub neeg li nyob lub ntiaj teb no. Es yus yog tseem hluas hluas li nej mas kuv ho tsis hais li nej lawm, kuv lub teb chaws txom nyem los ntshe kuv yuav nyob kuv daim av txom nyem. Kuv yuav mus nrhiav tus txiv neej uas siab zoo zoo nws hlub hlub kuv, es kuv hlub hlub nws, nws nyiam nyiam kuv. Yog lub teb chaws Nplog yog cov txiv neej phem npaum nej hais na, thiab yuav mus ntaus npaum li nej hais ces daim av Nplog ces yeej yug tsis tau nej li, ho nej niam nej txiv los yeej yug tsis tau nej los, yeej tu tsis tau nej loj hlob ces nej tsis tau tuaj yuav peb cov thaub laus nyob teb chaws no li ho me ntxhais. Qhov no mas yog ib qho koj muab xov yuam kev rau nej cov ntxhais Hmoob Nplog lawm na. Kuv Lauj Txhiaj Lwj kuv tsis yog tawm tsam koj, tiam sis kuv mloog koj cov lus tas kuv ib zoo siab thiab kuv thov ua tsaug rau koj qhuas peb cov Hmoob txawv teb chaws, qhuas peb cov Hmoob Mes Kas, qhuas peb cov Hmoob siab zoo tsis ntaus poj niam. Koj twb hais koj lo lus ib nrab ntawm 2 nas this ntawd hais tias tuaj nyob teb chaws no muaj ib txoj cai lij choj zoo zoo, yog ntaus ces muab tus txiv coj mus kaw ces nej nyiam qhov no xwb os. Ho yog qhov kom nej lub siab tuag tuag yuav peb cov thaub laus es nej hlub tiag tiag nej tsis yuav. Tiam sis nej txhob yuam kev na me ntxhais na, Hmoob txawv teb chaws tsis tuag yooj yooj yim. Koj 20 xyoo koj tuaj yuav lawv, lawv tuag lawm lawv muaj 40 xyoo koj yuav rov qab los ib tug niam nkauj nrab nyob, ces koj yuav tau rov qab mus tos cov txiv Nplog mos ab li cov tam sim no cov me thaub nyob Fab Kis teb no thiab me thaub nyob Mes Kas teb, nej yuav rov qab tshwm nej cov nyiaj mus yuav cov me nyuam txiv Hmoob Nplog hluas hluas tuaj. Ces thaum nej mus yuav cov Hmoob Nplog hluas hluas tuaj ces lawv yuav tuaj tsim nej thiab. Koj laus lawm lawv tsis xav nce txaj nrog koj pw thiab no na. Mas kuv hais txawv koj na me ntxhais na. Kuv li mas, kuv yeej hais tias yog kuv hluas hluas kuv zoo zoo nkauj mas kuv tsis yuav tus thaub laus qis qis neeg ntawd. Tsis yuav ib sim neej li na, yeej tsis xav nce txaj nrog pw li. Tseem mus tau zoo lawm los kuv muaj 10 tus ntiv tes 10 tus ntiv taw kuv mam xeem theev kuv lub neej xwb. Luag theev tau noj tau haus ces kuv theev tau noj tau haus. Hais lo lus no mas tej yuav siab koj tus ua muam na. Nej cov poj niam mas yog ib xaj niag neeg tub tub nkeeg nyob lub ntiaj teb no na. Tsuav yog yus mus yuav tus txiv ntawd nws khwv los ces yus tau noj ces ntxuav tes dawb tos, es yus tsis ua hmo los yus hluas ces nws los ua rau yus noj ces nej kav qhov no na. Tiam sis peb tus txiv neej mas peb tsis yog tus neeg tub nkeeg na. Es yog peb muaj hnub nyoog li tam sim no kuv Lauj Txhiaj Lwj na kuv muaj 55 xyoos li no, tam sim no peb nyob teb chaws Fab Kis teb no na cov niam nkauj nrab twb tsis hais tus hnub nyoog loj tshaj kuv lawm. Tus 65 xyoos xwb tham kuv Lauj Txhiaj Lwj xwb, kuv muaj 55 xyoos nws 10 xyoo tshaj kuv xwb na. Kuv twb tsis xav nce txaj nrog nws pw lawm na. Txav ze kuv xwb kuv twb ntshai tsam poob ntsej muag na. Twb tsis yog yuav hais tus laus tshaj lawm peb nyob teb chaws no na. Es zoo li cov me nyuam hluas nyob rau av Nplog los tib yam nkaus tham peb cov me thaub nyob teb chaws no, yog cov tub tub nkeeg niam txiv tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj ntshaw cov pog laus nyiaj siv, thiaj li lam nce txaj nrog cov me thaub pw xwb na. Ob fab rau koj mloog me ntxhais os. Yog luag cov niam cov txiv muaj, luag cov niam cov txiv khwv tau noj tau haus, luag tej tub tej kiv txim txiaj yeej tsis tham cov me thaub laus ib sim neej los Fab Kis teb no los Meskas teb los mus li na. Luag tej ntxhais niam txiv txim txiaj yeej tsis tham cov thaub laus nyob Fab Kis teb no thiab os. Yeej tsis tuaj yuav peb cov thaub laus xiam hlwb teb chaws no thiab na. Mas kuv mloog koj tus ua muam koj cov lus koj tso rau saum fuab saum cua yeej yog zoo lus kawg, kuv yeej nrog koj zoo siab kawg nkaus li. Tiam sis yus lub cev nkauj xwb zoo npaum ntawd yus cia muab rau tej niag laus laus es tej niag tes ntsws ntsws qe qe neeg es los kov yus xwb ces npaum nkaus yus twb ceeb ib paj pawg ib paj pawg es yuav poob plig tuag li na. Es muab tej tes ntawd coj los kov yus tej me chaw mos, zuaj yus tej me mis, zuaj yus tej ub tej no, es niag laus laus es ua pa huam huam tsw tsw ntxhiab es los nrog yus pw, npuav yus qhov ncauj yus twb tsis xav nwj nws na. Es ua cas nej yuav xav li cas lawm na? Nej mas tsuas yog muab txoj kev tub nkeeg coj los mus siv hauv nej lub neej xwb nej me ntxhais na. Kuv hais rau koj tsis zoo siab koj tuaj teb kuv Lauj Txhiaj Lwj los kuv yeej kam li hos. Kuv tej lus no kuv hais tas koj coj mus xav, yog tsis yog koj tuaj teb kuv Lauj Txhiaj Lwj kuv yeej kam li tiag. Kuv mas hais lus mas kuv tsis ntshai tsam koj tuaj teb kuv li os. Ho kuv kiag mas kuv twb tsis dag rau koj na. Zoo li peb cov me thaub nyob teb chaws no 60 70 xyoo, 50 tawm xyoo cov niag tshee tshee nuj naws los mus tham cov me nyuam tub Nplog teb 16 17 xyoo na. Es tuav tes rawv npuav lawv lub qhov ncauj na, sim neej no yog kuv muaj 20 tawm xyoo li ntawd, Yog kom kuv npuav niag pog me thaub 50 xyoo lub qhov ncauj na, ntshe kuv npuav tas mas ntshe kuv yuav qias kuv mas ntshe kuv nti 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 ua kuv tuag na. Kuv muab kuv qhov khoom txiv neej no coj mus tso rau niag me thaub es dab tsi ne 50 xyoo qhov khoom tas los na, ntshe kuv thau kuv qhov khoom los saib ntshe kuv saib ntshe lwj tas lawm ib tog li as, kuv xav os. Qias yus tsis qias li es npaum tsaws tshaj yus niam yug yus lawm ne yuav ua cas no. Neeg 50 xyoo 60 xyoo ntawd niag ntsws ntsws ntsoj ntsws ntsees li. Es yus txhais tes hluas hluas li no yus mus cev tes kov li tej ntawd tas los ntshe saib ntshe ntiv tes lwj tag, ntiv tes lwj lawm tsheej niag ya li. Es ntshe yog yus tub nkeeg dhau lawm yus ntshaw nws cov nyiaj siv. Yus hluas hluas yus tuaj yuav tej ntawd yog ib tug txiv neej los tib yam, yus hluas hluas yus tuaj yuav tus ntawd ob peb hnub niag pog me thaub ntawd tsis tuag sai sai li peb yog txiv neej thiab lauj. 20 tawm xyoo yus muaj 40 xyoo, nws tuag lawm, nws muab yus tso tseg lawm es yus dag tias yus tuam choj tuaj yus mam tuaj yuav tus hluas hluas. Peb cov ntxhais nyob teb chaws no cov txim txiaj kuv hais rau nej na, cov tub txim txiaj nyob teb chaws no tsis lam khaws cov nkauj Hmoob Nplog, tsis lam khaws luag qub coj los siv. Peb cov tub cov kiv tuaj yug teb chaws no, lawv cov txwm txwm pua lawv coj zoo zoo lawm peb cov me nyuam teb chaws no na thiab cov ntxhais teb chaws no na. Nej pom tau hais tias zoo li peb cov tub nyob, peb cov ntxhais nyob Fab Kis teb no, cov ntxhais nyob Meskas teb, es yuav tau cov txiv hluas hluas, yuav tau cov niam nkauj qaib nraug txhav noog hluas hluas tuaj. Nej saib kuv twb pom pom saum Facebook, kuv tsis hais lawv cov npe na, yog peb tej phooj tej ywg nyob saud, txawm li cas los yog peb Hmoob kwv Hmoob tij, nej saib lawv tej tug hluas zoo zoo nraug, lawv tuaj yuav tau lawv cov poj niam yeej tsis phim lawv li hos. Cov hluas hluas yuav cov hluas hluas xwb lauj. Cov ntxhais ntawd ces nyob Fab Kis teb no los tib yam, nyob Meskas teb yeej tsis tau txiv neej yuav lawm, thiaj li qi muag nti yuav lawv cov tub hluas Hmoob Nplog hluas hluas tuaj. Cov tub hluas Hmoob Nplog los nws tsis muaj qhov twg hauv kev tws tas lawm, nws thiaj txiav txim siab tuaj yuav tus ntawd tsis zoo nkauj los nws yuav na. Tiam sis peb ua neeg nyob lub ntiaj teb no mas kuv hais rau koj tus ua ntxhais na, peb zoo nkauj lawm mas peb xav tau tus txiv zoo nraug xwb, peb hluas lawm mas peb xav tau tus txiv kom phim peb xwb, mus qhov twg peb thiaj nyiam. Peb yog ib tug txiv neej zoo nraug ntxiag lawm los peb xav tau ib tug poj niam zoo nkauj ntxiag uas tsw qab ntxiag, sib phim nrog yus mus qhov twg yus thiaj xav tuav nws tes tawm rooj plub plaws xwb. Peb ua neej nyob mas tsis muaj ib tug yuav ntshaw hais tias, o, Hmoob Meskas zoo nraug ces tus laus los peb yuav. Peb cov txiv neej no mas kuv tus Txhiaj Lwj no mas kuv tsis yog neeg tub nkeeg mas kuv muaj 10 tus ntiv tes kuv khwv tau noj tau haus, kuv nyob daim av Nplog, kuv tsis lam tuaj yuav cov me thaub ib sim neej li. Kuv hais tias kuv tsev neeg yeej muaj nyob Nplog teb na, peb tsev Hmoob Lauj no muaj nyob Nplog teb. Kuv yeej hais rau kuv tej tub tej kiv nyob Nplog teb lawm, tsis txhob lam tham tej pog laus no cov tub na, yog nej tub nkeeg dhau lawm, nej yeej tsis muaj peev xwm khwv noj khwv haus ces nej lam yuav tej pog laus ntawd na. Tus pog laus ntawd ua ntej yus yeej tsis xav nrog mus na, hmo ntuj yus yeej tsis xav nce txaj nrog nws pw li na. Yus yuav tau tsum nrhiav tus zoo zoo nkauj los nrog yus puag pw sov so, yus ob niam txiv hais lus sov siab zog, tag kis yus thiaj li xav sawv lawv nws qab, nws mus qhov twg yus thiaj xav nrog nws mus. Es yus muaj yus 10 tus ntiv tes, yus muaj yus 10 tus ntiv taw, luag daim av twg luag khwv tau noj ces daim av ntawd yus yeej khwv tau noj li luag, yus txhob tub nkeeg xwb. Kuv yeej hais li no rau kuv tej tub nyob Nplog teb, hais ntsees rau lawv tej pob ntseg li hos tsis pub lawv tham cov me thaub li na. Kuv tsev neeg no, kuv yeej muaj cov niam cov txiv nyob Nplog teb, kuv yeej hais li no rau tej tub tej kiv hos yeej tsis pub lawv tham cov pog laus los Meskas los thiab los Fab Kis teb los li na. Kuv muaj cov muam npaws lawv muaj ib co tub tham peb cov nkauj nrab teb chaws no, 35 xyoo xwb, cov tub ntawd 17 18 xyoo xwb, kuv yeej hais lawm, hu mus rau tus tub ntawd tsum kiag. Yus no 17 xyoo xwb yus tham tus me thaub 35 xyoos ua dab tsi? Txhob mus ntshaw ntshaw li cov nyiaj, yog koj niam thiab koj txiv nkawd yug tau koj los yog koj yog peb cov muam mus yug tub nkeeg npaum koj ces muab hlua coj dai koj caj dab kom koj tuag xwb na. Kuv yeej hais no rau kuv cov neeg ntag lauj. Mas kuv yeej hais rau nej hais tias tsis yog lawm, koj tus ua ntxhais mas koj hais rau nej cov nkauj Hmoob Nplog li ntawd tiam sis qhov no tsis yog tawm tsam koj hais qhov kev ncaj ncees. Zoo nkauj npaum nej cov ntxhais ntawm koj mas ntxim tau tej tug tub hluas zoo zoo nraug es yus mus qhov twg ob leeg nplawm tes sis mus es niam los zoo nkauj txiv los zoo nkauj, pw hmo ntuj es yus liab qab kiag los yus tus txiv liab qab kiag es cev yiag txias ho tus niam mas mis ntug ntoob mas yus thiaj li xav nrog pw. Tus zoo zoo nkauj li koj daim video kuv pom no na, hle kiag khaub ncaws es zoo nkauj tsis zoo nkauj li koj los nrog kuv, zoo li kuv yog Txhiaj Lwj no piv txwv na, yog thaub plab zais plab loj loj es ua qaj qis qis qus qus. Nwj koj lub qhov ncauj koj twb luag tsis xav npuav kuv lub qhov ncauj lawm es koj tseem rub koj lub qhov ncauj los npuav kuv lub thiab, yog koj xav li cas los me ntxhais? Yog muab xav txog tej no xwb ces twb ntxim noj yeeb tuag li ho me ntxhais kuv. Ho zoo li peb cov tub hluas kuv pom pom no los tib yam nkaus, yus hluas hluas yus mus nwj niag pog 40 tawm xyoo rau 50 tawm xyoo, es niag nrig pas xwb tseem yog yus pog lawm na. Es nws yuav nwj yus lub qhov ncauj mas ntshe xyov yuav cas li, es tseem muaj cov niag kaus hniav twb dam tas thiab kaus hniav twb tsis zoo. Kuv Lauj Txhiaj Lwm no 50 xyoo los kaus hniav tseem ntom nti thiab lauj. Muaj ib nrab niag neeg ces 40 50 xyoo kaus hniav dam tas ua kaus hniav yas es yus muab xav los mas qi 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 yus mas yus tshuav ntuav xwb. Es noj mov tas ces nws mus tseem mus tom dab dej ces nws hle cov kaus hniav yas coj los ntxuav ki khaum ki khaum rau yus pom thiab. Ob, cas mus qes neeg ua li twb ua tau rau yus twb tsis khwb li lawm thiab. Es ua li kuv hais rau lawv, yus twb tsis muaj qhov kev yuav xav nrog nws pw ces yus xav txog qhov no xwb ces ntuj, ntshe kuv ces ntshe kuv yawg kwv ces ntshe pw tsuag zog lawm tsheej qa vas thiv, ntshe ua neeb ua yaig tuaj hu los ntshe twb tsis sawv li los kuv. Es nej cov poj niam los yeej tib yam nkaus, yus tej tug me cev mas yiag txias ho mis mas kheej loos toos ho pob tw mas nruj nreem es nrog cov yawg thaub laus li peb cov no pw na. Es peb ua nej ces nej qi muag ces peb niam qhuas tias zoo zoo rau nej no tiam sis nej lub hlwb nej xav nej lwm tus lawm na. Kuv tos kuv tsis tau los txiav txim siab yuav cov ntxhais tim Nplog teb yog qhov no lauj kuv na. Kuv yeej xav tej no txaus txaus lawm kuv thiaj li tsis tau txiav txim siab los yuav cov ntxhais mos mos tim Nplog teb. Kuv yeej paub tias kuv tsis kav lawv thiab kuv tsis xav khuam lawv lub cuab lub yig thiab. Ib qhov no, ob tuaj mus kuv yeej paub tias lawv yuav dag kuv, lawv yuav tuam choj tuaj ib ntus lawv yuav khiav kuv thiab kuv yuav txom nyem pes tsawg thib ntxiv no. Peb cov no peb yeej kam tej no tag lawm peb thiaj tsis yuav cov nkauj mos ab na, me ntxhais na. Es qhov no kuv tuaj kuv tsis yog tawm tsam koj, kuv tuaj teb koj cov lus thiab kuv tuaj teb koj ntawd, koj qhuas peb cov Hmoob txawv teb chaws, muab qhuas peb cov Hmoob Mes Kas mas kuv yeej zoo siab heev lauj. Yog tuaj qhuas li koj xwb mas ua rau peb cov raum mas dhia tej teg ua tus khij mas tshaj kiag ib puas ib puas rau saud li xwb lauj. Tab sis yog koj muab ua tib zoo xav los txog kuv Lauj Txhiaj Lwm cov lus no ces yog lus tseeb thiab lus tseem. Es kuv muab hais ob peb lo lus pob pob taub no rau koj tus ua muam, tsis yog tawm tsam koj, tsis yog muab koj coj los hais phem rau saum fuab saum cua. Xav kom zoo zoo, yus hluas hluas yus zoo zoo nkauj yus lub cev nkauj xwb ntaug lam li nej, plhws dawb mos nyoos, kaus hniav ntom nti, yuav tau tsum mus tham tej tug hluas nraug uas ntsej muag yiag txias ntom nti, hle kiag khaub ncaws tus hluas nraug mas cev mas yiag txias xwb. Yus yog ib tug poj niam mas yus ib ce tom no twb qaub tag nrho li lawm xwb. Yus mas twb xav mas npaum nkaus dab tsi uas hmo ntawd mas ob leeg yuav luag cov nqaij sib puab yuav luag tsis nqis saum txaj xwb. Tus no thiaj yog tus yus xaiv hauv yus lub cuab lub yig. Ho yus yog ib tug txiv neej zoo zoo nraug los tib yam, yus yuav tau tsum mus xaiv kom tau tus poj niam uas yus nyiam nyiam thiab txhob mus tham niag pog me thaub tsw ntxhiab ntawd thiab. Yus mus tham tej tug me poj niam mas zoo nkauj tsis zoo nkauj mas hle tsho mas mis mas o wv ho cev mas yiag txias npaum nkaus li tus poj mos sia xwb. Yus yog ib tug txiv neej los yus thiaj li mas yus rab me phom mas thiaj li nrov npeeg tom no mus xwb, hmo ntawd yus tsis xav nqis saum nws lub xub ntiag thiab. Yus yuav tau tsum xav li no nyob yus lub neej yus thiaj li kav tau yus laus na. Es yus lub neej tom ntej no nws ntev ntev nws tsis yog ib pliag ib ntsais muag li nej cov ntxhais nej hais tias tuaj yuav peb hnub ces kav peb hnub. Luag muab koj lub cev ua thim xis tas, tsis muaj leej twg saib. Nej nyob Mes Kas teb mas tej zaum Hmoob coob coob mas nrauj tus no los tus tod khaws na, peb Fab Kis teb no ces tshuav koj nrauj txiv, peb Hmoob tseg tseg ces koj nrauj qaum teb no ces qab teb paub tas lawv tsis yuav koj li los. Ces koj yog tus so ko taw thiab xwb lawm. Peb Hmoob Fab Kis teb no nws tsawg tsawg mas zoo li no kuv piav ob peb los no rau koj tus muam koj txhob tu siab. Kuv mas tas zog ua tsaug pom koj daim clip mas muab koj coj los saib, hais txog koj cov lus koj qhuas cov Hmoob Mes Kas thiab cov Hmoob txawv teb chaws xwb mas kuv mas yeej nuv koj tsis tseg hais tias koj cov lus mas yog cov lus zoo tshaj plaws li lawm ntag. Es kuv thiaj yuav txiav txim siab muab koj tus zoo nkauj coj tuaj tso saud, hais nqe lus no pub kuv yuav coj tuaj tso rau saum fuab saum cua na tus muam na. Es thov txim tej zaum kuv yuav muab koj daim duab thiab muab koj qhov ntawd coj tuaj tso saud ib clip hais, yog koj tsis kam los koj ua tib zoo sau ntawv tuaj hais rau kuv. Koj tsis kam los koj ua tib zoo dab tsi ne, hais rau kuv tias tij laug los yog txiv ntxawm, tej zaum koj muab kuv qhov ntawd kuv tsis zoo siab dab tsi ne, koj muab rho tawm no xwb kuv yeej rho na tus me muam. Thaum koj hnov kuv cov lus no thiab koj cov phooj ywg hnov lawm los yog koj kam los kuv kuj tso, koj tsis kam los koj hais kuv tshem koj cov duab ces kuv mam li rov qab tso cov lus xwb los tsis ua li cas. Ho yog kuv tso lawm koj hais tias txiv ntxawm koj tso xwb tsis ua li cas, daim duab tso los cav tsis tsam ib teg peev rau kuv, tso los cav tsis tsam ib teg txiaj rau kuv no los koj kam los kuv kuj tso, koj tsis tau kam los kuv yeej tso rau. Es yog koj tsis kheev los koj tuaj sau ntawv rau kuv xwb ces kuv yeej nkag nkag siab ces kuv mam tshem xwb na tus me muam na. Es ua tsaug ntau ntau, txiv ntxawm tsis cem koj, txiv ntxawm hais tias kom ua tib zoo xav, yog koj yuav lawm los haj yam zoo, yog koj yuav tau tus hlub hlub koj los kuv nqa tes ua koj tsaug, tsuav koj ho zoo siab swb koj lub cev nkauj xwb, zoo zoo nkauj li kuv hais koj es yus cev yiag txias pem thoob plaws nrad es yus ho zoo siab qi muag nti raug niag thaub laus qe qe neeg tsw tsw ntxhiab nrov poog rau yus los qhov no yog nej teeb meem na. Tiam sis kuv Lauj Txhiaj Lwj kiag mas kuv hais rau koj hais tias tus me thaub 60 xyoo xwb kuv twb tsis xav nce txaj nrog nws pw lawm. Nce rau saud xwb ces kuv tus kwv yeej tsis sawv lawm, qhia dawb dawb rau koj. Ho yog kuv mus tau ib tug me nyuam ntxhais mos mos 20 xyoo ces kuv Lauj Txhiaj Lwj no mas luag li luag, tiam sis luag lub cev, kuv lam tau lub cev nkauj xwb xwb, kuv tsis tau luag lub siab, kuv tsis yuav thiab. Kuv mas tej zaum kuv yeej xav li no, li cas los yus lam yuav cov niag laus laus phim yus, es yus tsis tau tus mos mos los nyaj yuav tsis ua li cas. Kuv txoj kev xav hauv kuv lub neej mas li no, qhia rau koj tus ua muam. Ua tsaug ntau ntau, tom ntej no thov Vajtswv foom koob hmoov zoo pub rau koj thiab koj txij nkawm neb nawb mog.